n'avait pas conscience que la terre portait de si belles présences. Je n'étais pas encore né à ces vérités qu'il existe des corps brûlants de volupté, plus encore que les cieux, plus encore que les monts, me rendant capricieux, malmenant mes démons. Nul visage ne peut rayonner comme toi sans la force de Dieu, ton essence et de foi. Et ton âme absolue s'est ainsi déposée comme je l'ai aperçue quand nous avons osé regarder en dedans au profond de l'iris en prenant tout le temps nécessaire pour que tisse entre nos âmes bénies ce que lient les amis. Mais j'avouerai toujours qu'une partie de moi a souhaité à son tour ressentir une fois la puissance d'amour qu'a promis cette voix qui ne fut qu'un bruit sourd à tes oreilles, à toi. Moi je l'ai entendu, par erreur je l'ai cru. Malgré ce, je ne sens pas le moindre regret. C'est la vie qui me prend pour encore m'enseigner, me montrer la grandeur de l'amour infini qui toujours demeure maintenant et ici. Quelle puissance de l'écrire par ces mots inspirés, qu'un seul de tes sourires ne peut que m'inviter à poser un genou, à vibrer de douceur, à ne rendre tabou pas la moindre lueur. Ce qui se joue en moi, je l'exprime à présent à tous ceux comme toi qui m'écoutent vraiment. Je ne veux rien cacher, je ne peux rien gâcher, car la vie se déroule ni demain ni après. Chaque instant qui s'écoule peut être le dernier. J'ai choisi de la vivre dans une intensité qui me rend toujours ivre dans cette immensité, cette vie que voilà. Oui, chaque jour je pleure, je tressaille ou je meurs, je ne m'en lasse pas.